Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas y famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, hopi bia nos tin e percepcion den nos desespero pa alcansa algu cu Dios a lubida riba nos of e lo no ke yega nunca y honra nos cu loke cu nos ke. Pero nos ta lubida cu su tempu no ta nos tempu y ora cu menos nos por imagina e ta yega pasobra Dios nunca ta yega laat sino na e momento preciso cu e mester yega. Ta p'esey nos tema djawe nochi ta titula Dios nunca ta yega laat. Ta honra nos awenochi ku su presensia tres pastor masha kerí pa nos di nos komunidat. E promé, mi ta bai introdusí na bos un bia mas, ta nos kerido Pastor Said Flores, kende ta presidente di Asosiashon di Pastornan Kristian i tambe pastor di Iglesia Hosana. Pastor Said, bon nochi, bon bini un bia mas huntu ku nos. Danki, danki pa e invitashon, un tema sumamente interesante i importante. Sigur, sigur. I tambe huntu ku Pastor Sai ta honra nos awe nochi ku su presensia, tambe otro gran amigu ku hopi bia a duna nos apor su aporte pa nos haña muri trese programanan masha interesante mes na bo televidente. Ta trata un bia mas di nos ruman Pastor Johnny van Romondt. Pastor Johnny ta pastor prinsipal i fundador di The Beacon Ministries Foundation i tambe di su mes iglesia, tòg? No? The Beacon Ministries. Bon nochi, bon bini huntu ku nos. Pastor Johnny un bia mas. Dios bendiciona bo. Bon nochi televidentesnan, contento di ta akinan presente pa asina nos comparti hunto cu bosnan e topico interesante aki. Exactamente. Y por ultimo televidente ta honra nos tambe cu su presencia, Pastor Andres Ovalles, kende ta pastor principal di Iglesia di Dios Central. Dominican Republic. Eh eh dominicano, ke dominicanonan tur awe nochi Pendiente pasobra tu homber buen mozo di bosnan a bin representa bosnan awe. Ayúdanos Señor, ayúdanos Señor. Mei mei di otro dos galangnan criollo cu mi tin aki dando bo tu gumiro. Pero cu bosnan permit si mi por, no, masha danki, mi ta spera cu lo ta e ultimo bia, prome pero no ultimo bia. No? Cu bosnan permit, mi mag cuminsa cu Pastor Said, no, pa nos bay jerarquicamente como presidente di Pasociacion Cristian, sorry. Pastor Said, kiko e palabra misericordia ta nifica? Sí, esei ta hopi bia en konekshon i komparashon ku grasia. Misericordia ta nifiká ku ora bo meresé un pago òf meresé un kastigu, bo no ta ñe. Esei ora e grita misericordia, misericordia, mas ku malu, pero kompashon ku mi, pa mi no haña straf. E straf ta tigre, ta misericordia, bo duna hende misericordia. Ok, esei ta nifiká. Awor Pastor Johnny, Pastor a menshoná ku bo yu Leonard a aseptá Kristu komo su Salbador ku su ocho aña di edat. Esei no ta un poko yòn, pasobra mi tin ku bisa televidente ku resientemente Pastor Johnny van Romondt a pèrdè su presioso yu Leonard. Ta un kos ku a a dal nos tur, pasobra bo no ta ferwagt ku un hóben asina yòn ta bai asina lié. Pero su Señor su plannan no ta nos plan, i manera semper mi bisa meskos ku E tin su guerreronan aki bou ku ta traha p'e mester ariba tambe, su angelnan, no? I awe mi tin sigur ku Leonard ta un di nan. Ami tin sigur di esei. Sí. Leonard, un tempu ku mi tabata biba na Aruba, mi tabata habiendo negoshi einan, anto nos tabata bai dos bia servishi djadumingu. Anto e semper ta ku nos. Anto e kompai ki dia ta tin ocho aña, mi ta kòrda el a bin seka mi, nos ta bezig, el a bin di mi, Papa, can I accept Christ as my savior? Mi di, Yes. Mi ta kòrda mi hinka rudia. El a hasi profeshon di fe. E mucha keda antusiasta den esaki. Mi ke pa bosan tur komprendé un kos. Ora bo aseptá Kristu komo bo Salbador, bo ta bira yu di Dios. Anto e yu di Dios ku bo ta ei, e ta skibí einan. Bo ta yu di Dios. Bo nòmber ta skibí den e buki di bida. Bo tin bo sube i bahanan. Ami ta tine masha hopi mes. Tin hopi hende por ta awe nochi ta wak e gaña e gai ei. Tamba ku kiko ku kiko, si, si, si. Tur e kosnan i muchu mas ke esei mi a hasi, kosnan ku bo no sa di dje. Pero mi por bisa bo un kos, Dios a pordoná mi tur. Esaki ta lokual ku nos tin ku komprondé, ku bo ta un yu di Dios, anto Dios ta ei pa bo pa semper. Su miserikòrdia ta ei pa bo pa semper. Bo tin bo subi i bahenan, bo pikánan, pero Dios no ta give up na bo. Abo si awenochi bo ta sinti bo den e, bo tin e sapato i bisti ku bo ta sinti bo den e situashon ei, e úniko kos ku mi por bisa bo, klama na Dios. Mi yu, e e parti di e ta hopi yòn, den Dios su palabra no direktamente ta sibi un kaminda edat. Ok, laga nos ban riba esaki un ratu. E baby ku mi ta basha awa riba su kabes ei, pa kita piká, erfzonde. Mi ta basha awa riba kabes. Abo ta sa ki dia nan a basha awa riba bo kabes? No. Ami tampoko. Loke nos komo kreyentenan, e kustumber e ta di hudiunan, di parti di Señor, Dios su pueblo, i esaki nos ta sigui. Nos ta presentá yunan na Dios. Ma presentá Lea, Leonard, fe chikitu, el a wòrdu presentá na Dios. Na Boneiru, na Transmundial, kaminda nos ta bai nan. Nan a present'é na Señor. Anto kiko bo ta hasi e momento? Bo ta pidi Señor pa warda e mucha aki, kuid'é pa nos, duna nos e sabiduria pa gui'é den bo kaminda te ora e tin sano huisio ku e mes por tuma su desishon. I E esaki awa tu ku mi ta basha e no ta simi nada. I figura bo den e kaso di Leonard ku ocho aña el a sinti El i a e mes a pidi. konsiente tabata, awor mi tin ku respet'é, el a bai e bon. Despues e nana ku subi baha, despues el a bolbe rekonsiliá ku Señor. Kada be e tabata ku mi, nos hasi orashon. Mi ke pa pa mas dilanti Mi duna bo Pastor e Johnny parti. por duna mi televidentenan e splikashon kiko a pasa e anochi ku el a fayesé. Pa mi pasa un ratu ku Pastor Rovario. Sa Pastor Rovario ke men ku si mi wòrdu boutisá komo baby esei no ta manera kita mi piká? Realmente ta lokual Nos a siña o nan a siña nos, pero no ta asina e ta. Nos por bautisa, pero si no ta keme no ta e ta kita nos piká no. E piká ta wordo kita ora nos ta bien serka Jesucristo. I manera Pastor Johnny ta bisa, pa esei sosode nos tin ku tene konsiensia di ken Cristo ta, den ke situashon mi ta. Pa por bini serka dje. Anto ora un mucha chikitu, manera ami tambe a wordo batisa chikitu, pero mi a bisa, mi no tin kiko. Mi a bisa, mi a yora, awa a sufri riba mi kabes. Ruman ta comprende? Anto realmente locual ta kita pica di hende ta Jesus dor di su sanger cu a drama na cruz. Anto ora nos ta bini dje, Ahinan nos ta wordu pordoná, literalmente pordoná. Amen. Awor, Pastor Sai, ta dikon Iglesia Evangéliko òf Kristian ta pone tantu énfasis riba e desishon di aseptá Kristu? Osea, si mi ta un di di un otro religion i mi a biba bon, ora mi muri mi no ta bai shelu? Bo sa, no ta kon bon òf malu, e ta e kos ei ta komparativo tambe, no? Pasobra nos ta kompará nos nos mes ku otro Hende pekador mes ku nos mes, bo por ta no no nan piká ta asina aki, anto di nos asina aki, anto nos ta mira un diferensia ku nos ta mas mihó ku esnan den kaya i nana, so ta nan ta hasi kiko, nan ta hasi kiko, anto nos anto e nana ta drenta e piká di orguyo, ku mi ta mas mihó ku e otronan, ku ta hasi bo mas pió ku e otronan. Esei tabata e problema di Hesus ku e fariseonan, no, e di pasobra bosnan ta bisa ku bosnan no tin piká, p'esei e piká ta keda riba bosnan, pasobra bosnan no ta yega na e punto di arepentimentu. Sí. P'esei ta arepentimentu den kos, no ta kuantu kos bon bo ta hasi. So niun kos bon i i i mi ta promove tur. Mi mes ta envolvi den hopi bon obra, e pobernan, malonan, e adiktonan. Mi a traha den sentro di rehabilitashon na aña 86, 85, 86, 87. Ke mi a duna henter mi bida pa bon obra, pero mi tabata semper konsiente konforme Beibel ku no ta esei ta salba bo sino bo tin ku biba mas mihó pa bo próhimo, stima Dios ku henter bo kurason, bo próhimo bo tin ku sakrifiká bo bida, despues Dios ta rekompensá bo, pero nada di koni no ta salba bo, pasobra si no Paki Cristo a muri anto? Si te tin un caminda caminda bo mes por salba bo mes door di bo bon obranan of door di bo sa? Exactamente. E rey e rey e rey el a keda den shelu, el a bin abao bin bira hende anta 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 sufri asina. Ke men. Pica ta pica. In chikito grandi tur ta pica. Otro versiculo den Jacobo ta bisa ku si bo a faya ku un mandamento eigenlijk bo a faya ku esun ku a duna e mandamento, bo a faya ku tur. Si. Ke men nos ta bisa e Bijbel ta bisa Nos tur tin ku bini na e punto di arepentimentu. Promé bo tin ku rekonosé, atmití ku bo ta pekador, atmití ku bo tin, bo ta alehá for di Dios, bo ta spiritualmente morto, e ora bo ta pidi pordon, hopi hende ta yega te einan, pidi pordon, siguiente dia ta mesun bida. Anochi pidi pordon, pero no ta un dedikashon na Kristu berdadero. Entonces e di tres ta kombertí, ke men Atmití, arepentí, kombertí. Anto e ora ei duna bo bida na dje, el a duna su bida pa bo. Anto esei ta lokual ta seba bo. Mi konta bo ke men na kortiku, ta p'esei nos ta duna e énfasis riba akseptá Kristu komo bo Señor i Salbador. No solamente Salbador, tampoko. Bo Señor i Salbador. Ke men e tin te zeg abo den bo bida. Eksaktamente. No abo, abo Pastor Ovaes, kiko un hende tin ku hasi pa e akseptá Kristu? Bon, mi ta kere ku Pastor Said a kabi bisa. Si, Lo e tin, mayoria. Si, e tin ku re, e persona tin ku rekonosé ku ta den un situashon. Dikon Kristu a bini na tera? Pakiko? Ta pa yena un espasio den historia? No. El a bini pasobra Dios a stima nos asina tantu. P'esei mi ta kere ku ta e, e, e tema grasia, e, e tema de, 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 Señor no ta yega lat. Misericordia, pasobra henter humanidad no por bisa cu no ta un pecador. Tur hende ta pecador. Y nos no por haci nada pa libra nos dje pica ey. Mester di Cristo cu a bini na tera a biba den e mundo aki sin pica. El a agrada su Tata profundamente. Den e dianan aki pasa, m'a reflexiona Basta profundo riba e tópiko akí. Hesus, su Tata a bis'é vários biaha, Esaki ta mi Yu ku ta agradá mi, ku ta satisfasé mi. Mi tin komplasensia. Sí, mi tin komplasensia den dje. Es desir, Hesus nunka a faltá su Tata. I el a wòrdu tentá meskos ku nos. Tòg, el a wòrdu tentá, el a sklamá na su Tata, Si bo, si ta posible pasa e kopa, e, e, e situashon aki, pero no sea lokua ami ke, sino lokua abo ke. Dikon su tata a hasi manera mi no tin kunes? Pasobra su amor pa nos ku tabata enemigo, o henter mundu ku ta enemigo di Dios, pekadó, ku ta faya tur dia, asina Dios a stima nos ku el a duna su Yu pa paga un pres asina haltu. Pa nos por ta ora nos salba. Entonces nos tin ku rekonosé esei, bini pidi pordon. Ora bo ta pidi pordon, bo ta kuminsá biba pa Dios, manera pastor a bisa. Lubidá. Bo ta salbá. Salbá di kiko? Un biaha mas. Mi ta hasi e pregunta, sorry, pasobra hopi di nos, aun hopi di nos komo kristian, ta sirbi Dios pasobra Dios ta hasi un milagro pa mi, e ta sana mi, e ta duna mi un trabou, e ta duna mi un kas, tur esei. Varita mágika. Sí, pero Ta, ta, Hesus a bini pa libra nos, o pa duna nos e kos ei, ku ta chipi, chikitu, lo kual Dios a bini, a bini na tera pa libra nos di un kondenashon eterno. Niun di nos por skapa di esei a no ser dor di Kristu Hesus. Amen, amen. Awor nos titulo di nos programa ta bisa Dios nunca ta yega laat. Ya. Pastor Johnny a comenta mi cu nunca e sa paga su telefon E kon ta bisa ta laga su telefon sende anochi. E ta pag'é ora ke pone e ta charge. E anochi ei e no sa òf inkonsientemente el a laga e telefon sende. Si e lo no a laga e telefon sende e lo no tabata sa kiko ta pasando ku su yu. Despues di break komersial mi ke pa Pastor Johnny konta nos televidentenan esei. Televidente nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante. No djis nos ta bai ku mas di interesante tema djawe nochi Dios nunka ta yega lat. Nos ta bin bek enseguida. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Onche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu kosa bon? Sí. Oh, bo dun telefòn nobo ei. Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inscribi? Prome, kora bo ta bo papelnan na ordu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Dios nunka ta yega lat. Den e segmento pasá televidente nos a laga un komentario di riba loke tabata e forma kon e yu di pastor Johnny a fayesé anochi anto pa splika kon realmente e kos a pasa brevemente pastor. Ok. Normalmente mi ta un hende ku no ta laga mi telefòn sende anochi, ora mi bai pone riba charge mi ta pag'el. E anochi ei mi ta bai, mi ta bai a pone den charge pero lag'é sende. Bai baño, bai prepará mi mes pa bai drumi. Inkonsientemente el a keda sende. Si, si. Ora mi ta saliendo for e baño mi ta tende telefòn ta ring, mi a kue mi a mira ku ta mi yu. Ey ki tin? Pa, por fabor, pa, bisa ke mi yuda mi, mi tin hopi doló, ah, yuda mi. Mi di, unda bo ta? Digo, mi den apartment, sa ta biba den apartment cerca nos. Mi a sali na kareda bai cerca djele, hañ'é riba kama, kama bentá ku doló, doló na pechu, na lomba, na skouder. Mi a kuminsá ku su modo di masere. Di repente mi ta kòrda Un video clip ku maña dos dia promé di un hende di sinkuenta aña pasá ku mi konosé na Aruba, nos a bai selebrashon, e a manda mi un video clip kaminda e ta bisa ku bo por en kuanto di atake kurason bo por skapa un hende si e persona ei hala rosé anto tosa duru, tosa duru anto pa e wak e por reaktivá. Mi di ku Neighbor aki, Leonard, tosa, tosa duru. Hala rosé den tosa duru. El a hasi dos, tres bia. Mi tabata slap riba kama. Ingrid a yega, mi di, no, a kohe ki ta bon, mi a bai yama ambulans. Yama ambulans mi a sali bai bai habi porta kura ku kosnan pa nan. Bin bek mi hañ'é sintá riba kama. Ku Ingrid banda dje nan ta hasiendo orashon despues ami Ingrid a bai bai paden un ratu mi a bai ku e asperin pa pone boi su lenga mi a sinta kuné el a rekonsiliá ku Señor. Gloria a Dios. Ora ku nan a yega, ambulans a yega i nan a yega pone bin ku monitor awendia nan ta pone tur kos, e gai a hook up tur kos riba djele. Bis'é el ban wak promé ku ta pulmon, hala rosea hundu, hala rosea hundu, nada, ok. Diga ke aparato ta? E aparato ki nos ta check tur kos kuné, asta nos por saka potrèt di dje si tin mester. El a kue pone su kosnan, ora el a sende aparato ku el a mira algu einan, el a bira man mesora bis'é gai bai ku e brankar. E otro asistent. Bai ku e brankar bin kuné. Diga aki bo mira, e di e tin un blokado riba su kurason. E bronka e brankar no por subi kuné si ku nos e terasa na altu. Leonard a bisa su garson kana riba e patio bai baha e trapi subi e brankar. Nan a drent'é den ke den ambulans. E gai ta bezig ta bolbe pone otro kos na djel pone pal di bida òf awa di bida loke nan ta yama. Leonard, e ta kere pone zuurstof lei no no e koe mi ke koe. El a bira man kite, el a sinta medio sinta den stoel e di ku mi, Pa, hasi orashon, hasi orashon. Ah! Doló a dale. E gai ta bisa mi, tende, sorry, nos tin ku bai. Pasobra el a mira riba e monitor ki a sosode. E di nos tin ku bai, el a dale un angua ku e spuit un kos bai su lenga. Sorry meneer, nos tin ku bai. Mi topa haba ki rato. Pero e manera ku nan a sali fe di kurá di nos kas, dos or di madrugá, e ora ei tabata ta. Kaya ketu ketu, e gai a pone e ambulansia, pone e sirena, bòm e ambulansia. Mi di, Koki ta zona, e ta mustra bon. Ora mi a bai paden bèk, mi a bisa Ingrid yama nan, duna nan datosnan di Leonard na hospital. Anyway, el a hasi esei. Ami a bai den orashon, anto mi a manda un teksto pa nos hendenan di iglesia, Por fabor, si tin algu di boso lantá, hasi orashon pa Leonard na kaminda hospital pa tur kos por bai bon. Mi ta kabe mand'é, Ingrid a haña telefòn di hospital. Ai no, ai no, el a kuminsá, mi di, Ke pasa? El a duna mi telefòn. E señora a bisa mi, Tende, e esunnan di ambulans nan hasi tur posibel Pa reanimá bo yu, pero el a yega sin señal di bida. Mi ta bai bisa boso un cosa awor ki ta hopi straño. Mi ta sinti awor ki diferente. Pero na e momento ei, mi ta tin un alegria den mi kurason. Kiko? Alegria mi ta tin den den mi kurason. Mi a kuminsá alabá mi Dios, mi di, Tata, danki, Señor, bo ta maravioso. Bo ta grandi, no tin otro manera bo. Pa ki motibu? Awor mi ta bai splika bosnan. E ami, na e momento e kos a pasa riba mi asina aki, mi por mira kon Dios dos dia adelantá a manda un hende manda un video clip pa mi pa dun'é un poko mas tempu di bida. Bendá riba kama manera ta ta bai ta bai, di repente el ta sintá den kama, el a hasi orashon, el a haña tempu pa rekonsiliá i bolbe pidi Señor arepentí di su pikánan. Anto awor despues enanan ku e ta bayendo, mi ta pensa, Si e telefòn ei mi ta tene pagá, lo mi lanta mi ainda haña mi yu morto den kamber. No ku, komprondé mi bon, no ku e mes no a klama na Señor, lo wòrdu, Dios no ta skuch'é. No, klaro ku si, si e so ta nan e klama na Dios, pero e echo ku Señor ke laga ami sa, Bosan obranan no ta por nada. E kier laga ami sa su grandesa. Tur kos tabata orkestrá pa Dios. Ami ta mir'é asina. Mi no ta mir'é otro manera. Mi sa unda mi yu ta awe. Anto e lugá ei ami ke yega. Wak, nos a papia hoy di bon obranan, rumannan. Dios su palabra ta bisa mi, bon obra ta manera un trapo shushi. Bo sa sa kiko men e trapo shushi ei? E lokual ku awendia bo sa ta usa komo hende muhé tur luna. E tampon ei, e tempu ei ta un trapo, un pida paña. E tempunan aya promé ku, nos bisa Oude Testament, loke nos yama e tempunan aya, ta esei te trapo shushi. Esaki ta nos bon obranan. Ke men no bin ku bon kosnan di bo mes banda Dios, pasobra bo no por hasiel. Dios su amor ta surpasá tur kos. Mira kon Dios te na último momento el a dun'é e oportunidat pa rekonsiliá. E kos aki, mi sa ku awe tin hopi di bosan ta skucha e programa aki, anto mi ke pa bosan analisá tuma e kos di Señornan na serio. Ok? E kuenta di boutismo ei mi kier a bin un rato riba dje si ta posibel. Boutismo bo ta hasié konsiente. E boutismo for di tempunan ya di Oude Testament di hudiunan tabata enteramente otro kos. Un ta boutismo pa kreyente. E tabata wòrdu hasí den temporada ku di hubileo, kaminda bo ta laga tur bo sklavonan, bo tin ku laga nan liber. Bai bai bo sambelesé e historianan, bo ta komprendé, mi ke hasié muchu largu, pero n'e momentu ei, si abo no ke bai ta liber, mi ta bisa, Shon, bo ta mi shon, bo ta mi maestro, bo ta mi doño, Bo semper a trata mi bon. Mi no ke ta liber, mi ke sigui sirbi bo. Anteori kiko e doño ei ta hasi? E ta ku e persona ei su lèl i orea, e ta pone na kozijn di su porta e kas dilanti, e ta dal un klabu den dje anto pone un renchi p'e. Anto e renchi ei ta indiká e ora ei ku e tabata esklavo pero awor e ta liber pero el a disidí pa su mes pa sigui sirbi mi. E ta bira miembro di e kas di e persona. Anto kiko e tin ku hasi awor? E tin ku bai duna kuenta rason, e tin ku bai boutisá. Kon e ta boutisá? E ta bai públikamente, t'esei boutismo ta, pa duna un testimonio públikamente ku mi awor m'a rechasá mi nashon di fi kaminda m'a nanse, mi a rechasá tur kos, anto mi ta obedesé, mi ta someté na e Doño di mi, Su Dios i Su gobièrnu, ami ta someté mi mes na nan leinan. Desde djawe mi ta esaki. Anto esaki nos tin ku mira den boutismo. Bo no por hasiele dor di basha awa riba un kabes di un beibi, pasobra e beibi no ta konsiente di nada. Di nada, pasobra I pa mi bisa bo mas ku esei, e beibi ei ta herensia di e reino di Dios. No ta esei su palabra ta bisa? Anto awor kon mi ke bai kambi'é òf pone un otro sistema? E no ta klòp. Boutismo mester ta un kos konsiente. Mi ta muri pa Kristu, mi ta apseptá Kristu, mi ta muri di mi naturalesa bieu i mi ta lanta bèk sirbiendo Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Awor, mi tabata kier hasi un pregunta na Pastor Sai, no? Si nunka m'a tende di Kristu Hesus, pero mi tabata un bon hende, ora mi muri, mi ta bai fièrnu? Bo sa, un hende a aserká Hesus anto el a yam'é, Bon Maestro! El a yama Hesus Bon Maestro. Hesus tabata bon maestro bèrdat. Pero Hesus a bis'é, Dikon bo ta yama mi bon? Bo sa e nifikashon di e palabra bon? E di, Dios so ta bon. Òf bo ta yamando mi Dios? Anto Hesus a sigui splika kon ki ta e kosnan ku bo tin ku hasi pa heredá bida eterno. Pero atrobe e ta mesun kos ku e bon obra òf bon hende. E ta relatif. Dios so ta bon. Anto su standaard di bon niun hende no ta yega esei. Awor di Pastor Johnny bisa algo tocante di pañanan sushi. Bijbel ta bisa tur nos bon obranan ta manera pañanan sushi. Men nan ta nan ta bon den e mundo aki nos mester nan. Tin tambe e bon obranan cu Dios ta duna nos pa haci. Den Efesionan dos mi kier sa e ta bisa cu ora cu bo acepta Cristo cu bo ta bira yu di Dios, bo ta sirbi Dios, Dios ta duna bo bon obra pa haci den su nomber. Esei ta otro atrobe for di e bon obranan ku hende ta hasi, laga nos bisa, di laga nos bisa for di e sintimentu humano. Ke men atrobe, e hende ku no a skucha evangelio, nos no sa kon Dios a revelá su mes na kualke un indian na Brazil òf otro kaminda na mundu. Nos no sa kuantu e sa di Dios. Dios por mustr'el den soño, anto Dios tambe por usa e mandamentunan ku nan tin bou di otro. Pasobra eigenlijk e mandamentunan di Dios bo por akseptá nan tambe via di kreashon. Romanonan kapítulo unu ta bisa ku den kreashon bo ta mira e gloria di Dios. Pero kiko hopi hende ku no a tende evangelio òf ku no a tende di e pueblo hudiu ta hasi? Nan ta reemplasá e Dios ku nan sa bon bon ta divino, ta pafó di e kreashon, nan ta kambi'el. pa un kriatura i nan ta bai adorá e kriatura en bes di e Kreador, e kreashon en bes di e Kreador. Ta bira idolatria. Anto esei ta un di e pikánan, anto Dios ta usa nan a base di esei. Pero pa mi kabi splika e kos tòg, un pregunta ku hopi hende ta hasi, kon Dios ta bai husga hende ku nunka no a tende evangelio? Pero na diferente okashon Pablo ta bisa, Dios lo ta inhusto anto? Pasobra e koki mes e ta trata. Dios lo ta inhusto? Lo tin inhustisia serka Dios anto? E ta puntra. Kada bia e ta e ta kontestá, Absolutamente no. Ke men nos no tin di preokupá si tin un inhustisia serka Dios ke ta kondená hende inosente pa fièrnu. No wòri ku esei. Laga esei den Dios su man. Beibel si ta bisa, ora abo tende e evangelio awe, ta un bendishon grandi, oportunidat grandi bo ta haña. Awe, si bo tende e evangelio, no hasi bo kurason duru. Aseptá Cristo den bo kurason. Pero si abo tin ku tuma e konsekuensia. Si, awor un ultimo pregunta ya ku mi tin un bei brei, Pastor Obaes. Kiko ta e diferensia entre grasia i miserikòrdia? Bon, nos a komprondé ku grasia ta un regalo ku bo ta haña, ku bo no ta paga i bo no ta meresé. Bo no meresé, aha. Anto Dios su grasia ta Cristo pa nos. Nos pecador, Cristo no pecador, pagó pa nos. Amén. Anto nos a haña e don ahí, si nos no cumprele nunca, nos no ta merece. Anto misericordia ta e e sentimento, e e e ami ta, mi por bisa cu misericordia ta e brasa di e gracia. Dios a haña kompashon di esnan ku ta den miseria. Awor miseria nos ta nos ta konsidera miseria kisas un hende ku ta pasando sierto kosnan. Tur humanidat den piká ta miserabel. I Dios wak esei. Anto Dios a stima nos asina tantu ku el a manda su Yu pa saka nos di e miseria ei. El a haña miserikordia. A duna misericordia pa nos. A stende su man, saca nos. Ku otro palabra, ora misericordia ta ora bo no haña un castigo ku bo meresé. Gracia ta ora ku bo no haña castigo meresé i riba dje bo ta haña regalo. Mi por splika? E gracia ta un fabor no meresé. Despues Un lo mi ke. secondo, un secondo, disami 30 secondo, pasobra mi tin bai break. Disami. Wak, ami ta splik'é dje manera aki. Dios un Dios hustu i hustisia. Diabel e akusador. E ta bini dilanti di Dios, mira kiko e gai aki ta bezig kuné, kiko, kiko, kiko. Anto, Dios den su hustisia tin ku dikta kulpabel. Sigur. Pero Kristu den su miserikordia ta bisa, Tata, m'a muri p'e kaba. Su miserikordia ta bisa, No, e ta pordoná. Un kastigu ku Esaki ta e mi no ta trend ku bo ta mira den e miserikordia, e pordon ta ei riba loke ku bo hasi. Riba dje mi ta haña grasia. Amen. Mi ta haña grasia i su miserikordia ta eterno. Sigur. Pues, televidente, nos ta pasa atrobe a cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. Anochi nos ta bay cu mas di interesante tema djawe-nochi, Dios nunca ta yega laat. Bosnan a scucha e bunita testimonio di Pastor Johnny van Romondt respecto di su yu cu a bay recientemente laga nos. Awe e ta den Reino di Señor y mi tin sigur cu awor aki e ta mucho miho cu nos mes. Amen. Nos ta bin bek un dia. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bo ta buska konfort, estilo i potensha? Laga mi presentá bo Shengen CS shete sinku Plus, ku su motor dos punto sero turbo i ocho speed dual clutch transmission. CS 75 Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfrutá di bo Shengen CS 75 Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, armrest cooler, stulnan elektróniko i un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS 75 Plus ta kla pa bo seguridat, ku ta konta ku un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta buska aventura, si bo tin un famia grandi òf simplemente bo ta buskando un outo ku ta reflehá bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo! Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor! Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Dios nunca ta yega laat. Pesnan cu ta sintonisando nos den laat awe, nos invitadonan di honor ta Pastor Said Flores, Pastor Johnny van Romondt y Pastor Andres Ovalles. Pero mi tin un pregunta pa Pastor Said pasobra tin ehèmpel den Beibel kaminda hende a pensa ku Dios ta lat, pero no kontestá mi. Pasobra si Pastor sa wak mi programa bo mes mester sa ku den lat semper tin un ku ta kompañá mi, ta bèrdat? Anto televidente ta den zee aki, den zee aki mi tin e ta mi ponche Caribe. Ami con mi ponche, mi ponche y yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegade con mi ponche Caribe. Dile aña si compañía anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, ponche Caribe. Esun cu ta domina Caribe completo mes mes, ta p'esey e yama ponche Caribe. Pastor Sai, mi ta para aki pa yega bisa mi bo ta gusta ponche, no? Si, mi ta bebe de vez en cuando. E añanan, ultimo añanan aki, ma ya dos bia caba. Ta regular of pistacho, cua bo ta gusta mas? Riba dje nos ta wara. E pistacho bo ta gusta mas? Tur dos ta bon, si. Tur dos ta bon. O konta nos televidentenan atrobe den konfiansa sa mi a lubida. Ora ku bo ta tuma bo ponche no, kua di boso dos ta gatia promé, abo o su laika? Gatia? Bo ke men. No bira gago. Pa gatia pa hasi algu ku mi ponche. Ke men, ke men, ya, mi ta bebe poko poko un tiki sep asini. Enton despues ki bo ta hasi? Drumi. Drumi. Sí. Bon pa laga e gaña, pastor. Ki mishi pastor ta drumi banda di su kasá despues ke el a bebe mi ponche tel biente ku e ta mentira di mas grandi ku desi pastor Johnny. Abo pastor bo sa bebe ponche? Ami? Sí. Ponche Caribe. Mi ta profe. Profesor? Sí. Anto Ingrid no sa bebe ponche ku bo? No, e ta duna mi su nijia tambe. Sí? Anto di kiko bo ta bai hasi despues ku bo a keda bon ku bo ponche? Cero comentario. Esei ta algo entre el cu su casado Dios. Claro. Pastor Ovalles, pastor nan meta bebe ponche Caribe? Tin biaha. Sí? Sí, tin biaha. Na ki momentonan asina? Bueno, tin cierto momento especial cu nos ta hañ'é o por tal Papia, papia cu mi papá. Ah, eh, no. Sigur no, asina. Mi casá ta no, wak, ah? mi casá ta wak mi. Ah, ta nea mi ta bay puntra bo si bo ta casá, soltero, Ah, no, feliz. no, no. Felizmente casado. Anto, anto pastor Eury cu pastor su casá, pastor no sa haci travesura cu mi ponche? Claro, claro, claro. No he hecho con porque tin bias. Tene ki no. Te ganaron, te Mientras ganaron. bo ta casá, abo, abo cu bo casá cu Dios por haci tur travesura. Claro que Pastor sí, yu, sí. pastor tin yu? Sí. A ber yu ne bin pa obra y gracia di Spiritu Santo ta libre ta pasó No. nan dos e yu ne a bini. A ber tene ki mi ta bela ki koy brama mi sigui cansa pastornan cu mi No, no, ponche. e ta Pero mi bon. kier recorda bo televidente cu tur productonan di Leaños bo ta haña den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten. I asta na Hulanda i Merka, manera nos ta bisa semper, nos Ponche Caribe ta domina merkado. Ponche Caribe di Leañez i Compañía Anónima. Na final nos ta dal un beter ke ponche, bon? Ok, Pastor Said, ban p'e pregunta atrobe. Tin ehèmpel den Beibel kaminda hende a pensa ku Dios ta lat? Brevemente. Bo sa, no? Tin un ehèmpel ku a drenta mi mente mesora, ta Juan kapítulo diesun, kaminda nan ta bin bisa Hesus ku Lázaro ta hopi malu. Anto, Hesus a, anto dos dia kaba, en bes ku Hesus a bai mesora bai resa p'e san'el, el a disidí di keda dos dia mas kaminda ta. E ora el a kana bai, el a yega kuater dia, anto ora el a yega einan, Maria top'é, el a bis'é, Oh, si bo tabata akinan mas trempan. Otro palabra, lat. El a yega lat. Pero bunita ta si ku Maria asta einan, i nan bo ta mira tòg fe. El a bisa, Pero mi sa ku kiko ku bo pidi bo Tata, Dios no ta nenga bo. Ke men e no ta sa kon, pasobra Lázaro ta morto kuater dia te ku e tabata hole. Anto Hesus a bisa, el a bisa, E lo biba. Anto Maria e ora bisa, Si, den tempu final e resusitá. Pero no, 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 e di, Ami ta e resurekshon i bida, versíkulo 25. Ami ta e resurekshon i bida. Bai, anto lo lanta e fe morto. Ke men, osea, asta ora ta lat, ke men no tin niun speransa mas. Pablo tambe den kapítulo 27 di di Hechos, Beibel ta bisa ku nan ta den un tormenta dos siman largu, nan a benta tur e karga for tur kos. All hope was gone. Kla. Pero ya, tur esei ta di e bida aki. Speransa pa sana, speransa pa tòg haña e trabou, speransa pa no muri, bo sa? Sí, pa un matrimonio por drecha. Bo sa, anto. Tantu kos, no? Dios ta mira nos kurason, pero nos tin ku komprendé Dios su preokupashon, Dios tin un total, bo sa, un Un beeld mas grandi, zoom out. Bo tin ku zoom out tin biaha ta wak bida totalidat. Eternidat, bo tin ku inkluí eternidat. Ke men, no, Dios nunka no ta lat. Hopi biaha e no ta trempan tampoko. E ta na e ora ke mester ta. Sí, anto e ta usa sirkunstansianan pa forma kos den nos karakter ku e ke mira den nos karakter mas importante ku nos sirkunstansianan. Romanonan kapítulo ocho ta bisa e ta pone tur kos traha pa bon pa esnan ku stim'é. Awel si, amen. O Pastor Robaes, Dios semper ta pendiente di tur ku ta kere i ta buska di dje? Sigur, sigur. Dios semper ta pendiente. I mi por kisa agrega algo, lo cual Pastor, mi ta kere tin conexion ke e palabra ei o e pregunta. Si nos ta trese e cuadro di Juan diesun, caminda Lázaro a muri, nos por trese awe. Bon, un hende tin un necesidad, un famia tin un necesidad, ta sclama, ta ora, ta yuna, pidi Dios, bin, yuda mi, Señor. Nada no ta sosode. Por ta den e tempo cu e hende, cu nos tin bia, ta spera e ayudo. Pero e e e e ehempel ei di Juan ta mustra nos ku Dios tin su tempu. Anto si nos ke kana konforme Dios su boluntat, nos tin ku siña warda Dios su tempu. Por ta tin kos ku pa nos Caduca. Tin fe y pasenshi, pero tog persevera. Mester, mester, pasobra e tempo di Dios ta otro. Sí. Nos ta biba dor di e tempo aki cu nos ta kere cu tur cos a caba, pero no. Sí. Imagina bo den, den, den locual a sucede Juan Jesús, ke Maria, ke Marta, Lázaro. Sí. No, si abo yega na tempo, mi ruman no a muri, no yega di muri. Pasobra mi sa cu abo ta haci milager, pero bo no sa cu e por resucité. Sí. Entonces Dios kier a glorifiká tambe, pasobra hopi kos tin tin aden. Dios kier a glorifiká su mes dilanti hendenan, dilanti su disipel, ku ese Hesus ku ta kanando simpel ta e resurekshon i bida, tin poder. Enton e mes nos, aunke tin biaha nos ta akorde ku nos tempu, pero semper Dios ta pendiente. Dios semper tin un cuidado especial. Sigur, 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 sigur. Y ta locual que el a haci cu Pastor Johnny. El a permiti p'e yega na ne pa su yu por reconcilia pa awe Johnny por sinta duna testimonio di loke cu Dios a haci den bida di su yu. Exactamente. Awor Pastor Johnny, Dios su oloshi ta mescos cu nos oloshi. Dios ta mará na tempo manera nos ta mará na tempo. E ta cumpliendo su propositonan riba mundo manera cu coleganan ta bisa. Dios, pa kuminsá ku e parti di lat òf ke ta na tempu, Dios ta un Dios eterno. E no tin tempu, e no ta mará na tempu. E ta kumpliendo ku su propósitonan riba mundu. Klaro, e ta den kontròl semper. Laga mi splika bo di e manera aki. Dios Ta e Dios di pasado, pasobra e ta den pasado, tende bon, pasobra e ta den pasado. E ta Dios di presente, pasobra e ta den presente. E ta e Dios di futuro, pasobra e ta den futuro. Tende bon, mi no a bisa e tabata den pasado. E ta den pasado, e ta den presente, e ta den futuro alabes. Pa Dios no tin límite, e ta un Dios eterno, no tin límite di tempu p'e. E ta aya, e ta aki, e ta den futuro alabes. Anto p'esei, pa mi, Dios nunka bo ta lat, ni tampoko trempan, pasobra su tempu ta su tempu. Eigenlijk el a krea tempu, no? Sí, nos no por, nos no por fathom, nos no por ni sikiera maginá Den e grandesa di Dios. Ki ta bisa Salmo 90? Anto Pedro ta ripitié el, ku un dia ta manera mil aña, Mil aña, mil aña ta manera un dia. Pero eigenlijk nos tin ku siña kana den e akòrt, osea den e pasonan ku Dios ta, nos tin ku siña esei, pasobra nos ta hende, nos ta hopi hanshá, hopi awor aki, instant coffee, Ta esei mi tabata kere apuntra bo, so hopi a por hende ta hopi hanshá, purá i preokupá. Kiko Beibel ta bisa di esei? Sí, nos tin ku siña kana, awor e Lupe a menshoná ku perseveransia i pasenshi ta un I versíkulo. fe. Sí, e ta un versíkulo den Hebreo seis diesdos i dies 36. Tur dos versíkulo ta papia tokante pa fe i perseveransia nos optené lokual a wòrdu primintí. Ke lo wòrdu primintí, ke men ku lo wòrdu primintí, bo ta bai en ele, pero ku fe i speransa i pasenshi, Hebreonan seis 12 i Hebreonan Dies 36 ta siña nos esei, ke nos tin ku, anto Hesus a bisa nos tambe, no ta manera e paganonan ku ta preokupá ke mi ta bisti, ke mi ta kome, preokupashonnan di Dios sa ku bo tin mester tur. Nos tin ku siña skucha e, sigui su pasonan, sigui guia di Spiritu Santu, anto kana den su pasonan, anto laga laga e hasi un kos bunita di bo bida. Otro versíkulo den Eklesiastes ta bisa, He makes all things beautiful in his time. Ora bo siña kana vòlg, bo e ta bai hasi bo bida mas mihó ku nunka bo mes por a pensa. Tur e plannan bunita ku bo tin bo mes bida, sakrifiká nan numa pasobra Dios su plan ta mas mihó. Kiko pasó Johnny kere Mi bisa? di, bo ta mira, bo ta mira enteramente un otro aspekto di Dios. Sí. Wak, nos ta, nos ta bezig hopi bia karnal, mundano. Anto nos no ta buska e parti spiritual. Sí. Pasobra den e parti spiritual ku nos ta buska di Dios, e Spiritu Santu ta revelá hopi kos na nos. No spiritual di aun ni nada di e kos ei. Mi ta papiando di dos pia riba tera, pero balorá e kosnan di Dios. A kaba di bisa mi ku mi tempu praktikamente kaba. Un minüt, Pastor Ovaes. Tin biaha bo ta tende ku hende a pasa den kosnan horibel. E ta lanta e ta lanta e pregunta, Kiko ami lo hasi den un kaso asina? Òf Ami lo por soportá algu asina? Kiko Beibel ta bisa di esaki brevemente? Dios ta bisa den su Palabra ke e no ta duna karga, no ta duna pruebanan ku nos no por soportá. Pasobra nos ta konfia presisamente den un Dios ku ta bon, un Dios miserikordioso, un Dios ku no ta pone trampa na esun ku ta stim'é. E ta permití sierto pruebanan, difikultatnan, pero ta ku nos por hib'é. Awor, kiko ta sosodé? Pasenshi. Bo tin ku keda fiel, spera den dje, pa por spera e trabou ku Dios ta hasiendo i Dios lo lanta bo, sigur. Exactamente. Amen. Pues amen. Pues televidente, jammer genoeg asina ku nos yega anochi na final di un programa asina interesante. Mi den e programa ta ta hopi interesante. Pues Pastor Said. Johnny, si, brevemente, Johnny. No, esaki ta part one, e part two ta na kaminda. A part, part one, esaki ta part two ta na kaminda. Pastor, ultimo dies sekondo, ultimo mensahe pa nos televidentenan. Bo sa, lesa Bijbel, lesa Bijbel, anto e ora bo ta haña tur lokual bo tin. E kos di mas importante ku bo mester sa pa bida e ta den Bijbel, den e Palabra di Dios. Dies sekondo. Religion no ta salba. Ningun. Ni bai dies bia siman iglesia no ta salba bo. Ni Pentecostal ni ningun otro religion no ta salba. E relacion cu abo tin cu Cristo esey ta salba bo. Amen. Busca Pastor Cristo Valles. Jesus. Amen. Hende ta hopi purá, hende ta anshá, hende ta desesperá i esei ta trese ataka kurason, ta trese enfermedat, ta trese hopi problema. Konfia den un Dios ku nunka no ta yega lat, ta yega na su tempu. Bai poko poko, por fabor, pasobra bo no por hasi mas di lokual Dios ta permití bo. Amen, amen. Pues, masha, masha danki, Pastor Sai, Pastor Johnny, Pastor Andres. Keda bunita manera bosan ta di pafó i paden, no? Dios bendishoná bosan tambe, televidente. I asina aki pues nos a yega awe nochi na final di e programa aki. Un danki na tur tur nos anunsiantenan tambe ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maravioso ekipo tékniko, pero foral na bo televidente ku un bia mas a permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendishoná bo i risibí un dushi sunchen di sabor kurasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Internashonal. Te despues si pa bosnan den bògt. Mua! Te despues. I awor ki nos ta bai pa nos haña moda di brinda ku nos pastornan ku mi ponche Caribe. Ah, pastor, ban pone pastor Saita. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta.